Halo teman-teman, ketemu lagi ya. Kali ini nih ya, Drama Ondel-Ondel mau main layangan tuh sama teman-teman juga tuh. Simak ya sampai habis ya. Tuh ondel-ondelnya udah mau jadi nih, mau diterbangin nih. Ayo kita lihat yuk. Ayo Tong, coba terbangin, bisa nggak? Nah, tuh, nah, nyungsep, bisa nggak sih Tong? Nah, sini gua aja nih yang main nih. Lulukin sono ya. Coba lulukin sono yang jauh. Ayo cepet Tong. Jangan rebutan, udah satu aja yang lulukin, udah sono. Lulukin lu Tong, lari. Ya lagi, jauh lagi ya. Udah, op, segitu aja udah. Nah, udah, siap ya, lepas. 1, 2, 3, lepas. Tong, bisa kan Tong langsung terbang? Oh, awas, aduh, nyungsep. Udah, lu aja Tong, gue yang ngulukin sini ya. Nih gue ulukin nih. Ya, udah belum? Ya, udah ya, siap. 1, 2, 3. Wih, bisa juga lu Tong. Nah, udah terus Tong. Ya Tong, ayo Tong, tarik Tong. Tarik dulu, dan di, ya tarik. Wah, lu gimana sih ini? Nih gini doang Tong. Tarik, ntar diulurin, tarik lagi. Nuh, anteng tuh layangannya tuh. Tarik, ulur, tarik kayak gitu Tong. Bisa nggak sih lu Tong? Nah, enak nih. Mumpung angin lagi gede nih, lagi mendukung. Nah, ini Tong, kalau lagi anteng lu ulurin biar tinggi lagi, habisin benang. Gitu doang. Bisa nggak lu? Mak, kemana mak? Awas mak, ada benang mak. Tuh kan. Maaf ya mak ya, nggak kenakan mak, maafin ya. Gini Tong, nah caranya gini. Nah, tarik terus. No, makin tinggi kan? Tuh, enak gitu kalau dilihat gitu udah anteng. Mau diulurin lagi, nyampe habis. Ntar aja, nunggu angin lagi gede lagi. Sini, gua pegang. Nah, nih, berat juga ya ini layangannya, padahal kecil gitu. Wih, anteng kan. Ih, mana nih musuhnya nih? Lu ngapain Tong, muntar mandir aja. Udah nih, pegang nih, gulungannya pegang. Lu mau ulurin lagi nyampe jauh nggak? No, cakep dilihatnya, anteng. Enakan layangan sere-sere gini. Nah, mana nggak ada musuh nih, kita doang yang main. Udah lu ulurin lagi ya, habisin benangnya Tong, habisin semua nyampe habis pokoknya, main mentok. Seberapa nih tingginya, mumpung anginnya cakep nih. Nah, udah mentok belum? Oh iya udah mentok nih. Sini gulungannya coba. Nah, iya tuh udah kekunci kan ya, anteng nih. Nunggu gue pegang nih. Nah, awas. Ya. Mana nih layangannya nih? Malah turun gitu sih Tong. Aduh, ada orang main bola lagi, ntar ketendang nih layangannya. Tong, lari Tong, ambil Tong. Nah, ntar malah keinjek-injek lagi. Gua gulung aja nih ya. Kayaknya udahan aja nih teman-teman main layangannya. Udah pada mau main bola tuh. Udah sore juga nih sih. Udah aja ya teman-teman ya. Sampai jumpa lagi lain waktu. Dadah. Itu naik lagi sih. Layangannya naik lagi. Naik lagi Tong. Naikin lagi sih Tong ya. Ore, naik lagi.